Ah, on va parler des hommes un peu, tiens. Oula, moi je vais rentrer dans ma cuisine alors. Oui, bien raison, ça a plutôt intérêt. Font leur pipi contre les murs, quelquefois même sur leurs chaussures, qui se debout, ça les rassure. Les hommes dont leur tige horizontale, leurs fils font l'heure de babal, peuvent jouer à la bataille navale. Les hommes dont leur ficelle dans leur culotte, leur petit périscope sous la flotte, font le bâton ou la carotte. Les hommes, et au nom de ce bout de village, qui leur pendouille sous la brioche, ils font les guerres, ils font les mioches, les hommes. Ils se racontent leurs conquêtes, leurs péripéties, leurs braguettes, dont ils vont rire à la buvette, les hommes. Ils se racontent leurs guéguerres, nostalgie de militaire, une larme à la paupière, les hommes. Hérédité en bandoulière, l'orgueil roulé en bonne motière, l'agressivité en guerre, les hommes. Ils te traiteront de pédé, de gonzesse, de dégonflé, à moins que tu ne sortes de leur cité, un homme. Ils aiment les femmes comme des fous, c'est si pervers, mais c'est si beau. Enfin, c'est pas comme nous, les hommes. Ils aiment les femmes à la folie, assises et muettes et jolies, de préférence dans le lit, les hommes. Au baby-room ou au boudoir, à la toto au trottoir, s'aiment les femmes sans espoir, les hommes. Prostituées ou Pénélope, apprivoisées ou à Tarlope, toutes les femmes sont des salopes pour les hommes. Sont abattus les Tibétaines, sont fricassés les Africaines, sont habillés les indigènes, les hommes. Ont mis le voile aux Algériennes, la chasteté aux Châtelaines, et l'établi à Mémène, les hommes. C'est en 93, je crois, qu'ils ont tué la femme du roi et la déclaration des droits de l'homme. C'est depuis 2000 ans, je pense, qu'ils décapitent en silence les femmes d'ailleurs et de France, les hommes. Excusez-moi, mais elle me gratte ma pauvre peau de phallocrate pour la région de la prostate, les hommes. Excusez-moi, mais je me tire sans un regret, sans un soupir, de votre mafia, de votre empire, les hommes. À chacun sa révolution, on reste seulement un compagnon qui partage l'indignation d'un homme. À chacun sa révolution, on reste seulement un compagnon qui partage l'indignation d'un homme. Et c'est de qui? C'est de moi? C'est de qui? Tachon. Ah, c'est Tachon. Il a fait plein de chansons, Tachon. C'est chouette. Eh oui. Très sympa. Non. Ouais. Tachon. Tachon. Oui, Tachon.